umudokiteri arashobora gutera urushinge cyangwa akabaga umuntu akamupfira kakagumana irya trauma mu mutwe. Naje urumva muri entertainment byarashitse ndatukana cyane ndatukana n'abantu kugeza aho banyitwarira ibazenda umuntu umwe ku bantu bashika 14 je dossier yanje arimo abantu 14 ubwa narabatsinze ya kubera urumva abo bantu barantutse ariko ntibantutse nkuko je nabatutse ibiremereye cyane kuri bo ariko byaranse ko ndabiheba nukuri urusaku rwarananiye guheba ariko gutukana narabihevye ndatukana tukamumvugiri sigaye nukano hariyo abagore batazi wanashima no kumesura n'impuzu zabo zo musi bazita ajya twita makaleso ari abagore batazi kuzimesa mama wanje azobabwira nawe ningene yubatse kuko jewe mama narumva akubita amakofi na papa mbwa n'ubu bararambanye byaraheze nibiganye by'umugore n'umugabo nari umwana ariko ndavyibuka hariyo abakobwa bavuga bati ngo tuyo tugiye kuwa ngo je ndahaze abantu benshi banyandikiye ngo wo ma adresse mu Buyenzi ngo ahantu ngo bigisha kunyonga wo ma adresse mu Buyenzi ngende banyigishe gufata umugabo neza wowe urinzi wona Satubi aririmba ve musozi 3 ari jewe nagakreye akaririmba ubu niyo hitse ihari tuvugisha ukuri niyo hitse ihari Vemuso Satubi aranandondera nyongere Vemuso acanyongera Vemuso idakwiye hari ubusutwa bajya abagabo bavuga ati bakunda abagore bafise ibisusu binini nabone ni babireke baba ko barakitura inuze imico iratubwira ko abagabo bategeza gukunda abagore bafise ibisusu binini kaze turi itariki 15 ukwezi kwa mukakaro 2025 tukaba tubaye ikaze mu cicaro ca Le Croco Blaser nkuko mwabibonye ikibanza ciza twabakiriyemwo batwakiriye neza nkuko bamwe bagiye barabibona ku ma réseaux sociaux guhera mu kwezi kwa kabiri twaratunganije twaricaye turiyumvira icyo dushobora gukora haciye imyaka myinshi kandi azoba ari n'akaryo keza ko guhimbaza imyaka 10 maze ndi mu mwuga wa entertainment bayita umwuga cyangwa bayita monde ya entertainment azoba ari imyaka 10 nzoba nkwijije ndi muri monde ya entertainment benshi barazimye nituziye iyo bageze bayizake hari abarazimye sinarinzi ko Patrick Pajo nza kumubona ariko nabantu twasanze mu mwuga nabantu bariho nabo twatanguriye rimwe bajidi bose barazimye hari bazeho tibatanguye umbeya mbe bya bindi mwanza muri telefone ku telefone rimwe na Isaac bari bavyitagutse ari 2015 abajya nibo boshinga inahe 2015 bajya bari bafise ibintu bagira aligne bakagutelefona bariko bashaka umbeya bajya uravyibuka munyagiriza ngo nagiye muri Dar es Salaam ngo uribe bana muzungu uribe bana masarende siko bambaje restaurant Kahomba ni byinshi dufise tuzoserebra ni byinshi cyane kandi tuzoshimira abantu bagiye baratuba hafi muri entertainment abaduhaye mikro bwa mbere abaduhaye ibyicaro eka n'abadututse abo twagiye turatukana bose tuzobashimira eka yumva niko karyo rero twace twiyumvira yuko twogira ico duteguye kugira tunahure n'abadukurikirana abafana banyise Queen of Bass abandi dada wa taifa abandi banyita ngo MVP abandi banyita amazina menshi cyane ariko turabishima Imana nta kintu kiba atari Imana iba yagikoze icyo namavuga cyose kunambwe ngezeko nuko jewe influence mfise ndasubiyemo influence mfise mu Burundi siribaza ko ari undi muntu ayifise sindavyibaza ko mu Burundi hariho umuntu afise influence nk'iyo mfise je mu Burundi kuko igituma ndabivuga je ndashobora uno munsi guposta ikintu swati kika ari ciza kenshi imposta ibintu vyiza murabizi hariyo n'abahora baca bavuga ati yo postinze ikintu umuntu yadekonye ngo ndamushoye sinzi iyo mba ndamushoye ku isoko sinzi iyo mba ndamushoye ariko murazi yuko
icyo jewe mba postinze ahanini abantu benshi baba bakizi yuko 99% virigire 99 ndakura ko kamwe gusa aba ari ukuri, kandi abantu benshi baciye bagendera muri uwo murongo ko ikintu jewe postinze bacemera, kandi niyo haba ariko aravuga urukurukuru hari igihe bavuga bati Neri Nata adapostinze ntituvyemera. Ico ari ikintu ciza cane, twubatse izina mu buryo bwiza kandi twubaka n'izina no gutukana. Hari abantu benshi bamenye gutukana, hari abamenye ndumenyesha amakuru, ariko uko natangiye kumenyekana gutukana 2015 mu magroupe naratukana cyane gose, ariko vyambereye umugisha vyambereye umugisha, ndiko ndavuga vyambereye umugisha. Abantu benshi baramenye ko yagutukana, kandi turanabironkera ko novuga yuko hariho abajournaliste dotere benshi baraja mu ngwano, hariho abacika ukuguru, hariho abakomereka, hariho abagiriki, bakavuga ati uyu wari umwuga w'iwanje nakomerekeko. Umudokiteri arashobora gutera urushinge canke akabaga umuntu akamupfira kakagumana irya trauma mu mutwe. Naje urumva muri entertainment byarashitse, ndatukana cyane, ndatukana n'abantu kugeza aho banyitwarira ibazenda umuntu umwe ku bantu bashika 14. Je dossier yanje arimwe abantu 14, ubwo narabatsinze. Kubera urumva abo bantu barantutse, ariko ntibantutse nkuko je nabatutse ibiremereye cyane kuri bo. Baca baritwara, mugabo murabizi umuntu akwitwarira ntagutorera, bambe ukwitwarira ugutuka ntagutorera, kandi baritwaye utangura kwitwara barakira plente ziwe kuko ntibaba bazi side yiwawe. Nico rero cyo gituma nabatsinze gose, narabatsinze cyane, kandi murabona naciye nguma mvugwa. Irya rero kijya novuga yuko urya rero hagero naninjiye mu mwuga neza cyane gose. Haya rero nabari umva baranyinjije, baranyatiye. Nico gituma uno munsi nta kintu coza kivuga kiti Neri hagarika ivyo bintu, kuko sisho kubihagarika. Turagerageza gushaka kubihagarika kuko murabizi yuko turakora muri entrepreneuria, turafise ivyo dukora, ariko byaranse ko ndabiheba. Nukuri urusaku rwarananiye guheba, ariko gutukana narabihevye. Ndatukana tukamumvugiri sigaye nukano nahindutse. Gutukana narabihevye, mugabo nabihevye gatoya, kubera yuko unyatatse ndakureka, ugusubiye nkakureka, mugabo ndakwishura, ariko sinkicishura nkuko nishura ubwa mbere. Ubu turiko turakura, ndiko shaka gushika kuco, ndiko shaka gushika igituma twagize usiku wa Neri Nata. Abantu baratubona bakibaza bati kuba abastare n'ikintu ciza, ndashaka kuba umusitare, ndashaka kumenyekana. Uno musi umuntu aravyuka agakreya, agatora telefone ya mama wiwe agashiramo TikTok, agatangura kuja kuri TikTok, bakatangura kumwandikira ati yo ndakunda amaposti yawe, agacabona ko ari umusitare, agacabona ko amenyekanye, agatangura rero guhangana na Neri Nata. Wowe uje guhangana na Neri Nata muri 2025, nukuri ahari abo ndiko ndavuga, uje guhangana na Neri Nata muri 2025 ntaho ushobora kunshira, nta na hamwe. Dukoreshe réseaux sociaux, twubahane, kandi jewe ndiko ndavuga ngaha barangiriye na faire part ko napfuye. Hari abantu bavuze bagira banzimye, barabwira ama coalition bakagira ibiganiro, bagira banzimye, ndabareka kuva mu kw'icenda gushika nko mu kwa gatatu bavuga baranzimya mu kwa kane. Niyo usiku wa Neri Nata harimwo bamwe muri bo bavuze yuko itazoba, nari amahera y'abantu, ariko ngaha nta sponsor nimwe fise sauf support yo kino kibanza Loco Blase, niyo support ifise, mugabo nta company ifise. Ibi byose ndiko ndabikora kubera Neri Nata. Dushimire n'abadiaspora batanze, abatatanze nabo nzobagirira live ndababwira y'amahera mwiyemeje no kuyatanga, kuko mwabivuze turi live, nanje nzobishuriza kuri live, narabanditse kandi n'abafana barabizi. Kama usiku wa Neri Nata harimo n'abafana twatoye bazoza for free.
kubera ko badukurikirana cyane bagura amamega turi live bama bahari turi kuri space Twitter bama bahari umva ibyo byose nibyo twashizeho hama kandi usiku wa Nerinate ntarandiriye jewe mvuga byinshi cyane murambabarira sinaheruka kamera kabisa usiku wa Nerinate twariyumviriye yuko kujya kuntu umuntu ashobora gutakaza pasiporo akandondera agatakaza umwana bakandondera nkabiposta abivye imiduga murabizi bakandondera umuduga ukaboneka kandi jewe mugabo sinzi iyo nzogwa sindababesha umuntu araca gutelefona akakubwira kubera ko wapostinze ni wari kurondera contact zanje kubera ko ushize kuri rezo sociaux ico nababwira abantu baratinya rezo sociaux cyane kandi rezo sociaux nivyo sinziza naho twe tuzikorera ko rezo sociaux sinziza ifo evite ko abana banyu baza ku ma rezo sociaux kuko izo rezo sociaux twebwe zaramaze kutubera drogue twaraborewe turaheba turagira amahengova turaborerwa turasubira twariyakiriye rezo sociaux vraiment sinziza cyane ariko ni nziza iri kurinjiza amafaranga kuko jewe nk'ubu promotioneri nate agagira promotion hari abo nankiye nabo nemerera mugabo ndazimvye abantu barabizi jewe atari umuriyoni nta promotion ndagukorera sindagupostingira kuri status canke nje kuri page yanje dushimira abantu bama badiko baradukurikirana kandi usiku wa Nerinate muzoza kwinjira n'amahera ibihumbi 100 twase kugira amahera twase kugira for free kubera nitworonka tubashira ariko dushatse amahera ibihumbi 100 kugira wa mu mama azoza kwigisha abakenyezi kino gikorwa ni gikorwa c'abakenyezi si gikorwa c'abagabo mwabagabo mudukurikirana nimwibaze muzoza mu gikorwa ciwacu dushaka abakenyezi baze bisanzure bayage basakuze neza na neza ariko ntidushaka yuko abakenyezi bazoza kubigisha ngo ni mwahukane no ni handitse gute ko nanavyibagiye usiku wa somo usiku usiku wa kutuza turakigaruka ko gato yaringira apana kuzana igihumbi nyinshi nimunzanira igihumbi usiku wa somo abakenyezi ni kirumara ni maboko ibihumbi 10 ngirarenga ibihumbi n'ibihumbi kuko igihugu cyacu cy'u Burundi kirafise imico yaco iyo mico yaco rero niyo dushaka ko abarundikazi niyo dushaka ko abarundikazi benshi bubakira kuri iyo mico y'ikirundi yacu ubu aho hirya hari amadivorce menshi cyane abajournaliste kino kintu nico ndiko ndahagarako kuko nico cya usiku wa Nerinate aho hanze hari amadivorce menshi hari abatubatse turiko turavuga amadivorce abantu bose bibaza yuko divorce egare ko umugore yagizene umugabo ariwe yasohotse yarenze ibigo umugabo petetre yavyaye hanze umugabo petetre arakubita umugore no yamema abagore babishira soni bamwe bakubita abagabo babo hariho abagore nivy'abagore ndiko ndabavugira namwebwe namwe abagabo ndabavugira twumvikana nimuciye muvuga muti muzoza nyene muvyumve hariho abagore bamwe biganza mu rugo hariho abagore bakubita abagabo babo hariho abagore badashaka gukurikirana novuga ati education yo mu rugo y'abana babo hariho abagore batazi wanashima no kumesura n'impuzu zabo zo musi bazita twita makaleso hariho abagore batazi kuzimesa hariho abagore badashaka kumesurira abagabo babo hariho abagore badashaka kumenya ati umugabo wanje ishati nigoro yagiye ayivunduruye ngaha aragiye gukazi isa nabi ivyo nivyo dushaka ko tuzokwigisha yabugwaruka les jeunes filles kuko twebwe les jeunes filles ari baza kuvuga ngo rero atanukira mu jeune fille biragusha ivyo nivyo wawe twebwe aba jeune fille turakeneye yuko twumva za nyigisho z'abadukurira bajya bubatse zikaguma nk'abavyeyi bacu aha presque twese turi ngaha abavyeyi bacu barasazanye n'abapfa wacu hariho nabo hariho nabo abavyeyi babo baba barashengeye ariko abavyeyi babo bamwe bakigumya ntibanarongogwe abandi ntibarongore turakeneye rero iyo ndero yo kuva kuri y'imizi y'ikirundi
niyo dushaka guhimiriza. Nuko nabivuze izi réseaux sociaux turazikoresha kandi ubutumwa bugera kure. Niyo mpamvu usiku wa Nerinate dushaka yuko haza abakenyezi gusa, n'umunsi abakenyezi bazoza mwabonye nambaye idira n'ifime nazo rashizeko nambaye idira kubera iki kwira ndabereke yuko azoba ari umunsi wo kwambara amadira, muze mumeze neza, musa neza, sinzi ngene noshobora kubivuga. Hama mwakurugutuye amatwi, abagwaye amatwi turafise ari aba generaliste, mugende barabaha imiti hakiri kare, muze amatwi yanyu yumvirize babayagire, kandi tuzokwicara hasi turavye twumvirize abantu bagize ntebubatse. Azoboneka ryo kanje mama wanje azobabwira nawe ningene yubatse, kuko jewe mama narumva akubita amakofi na papa mbwa n'ubu bararambanye vyaraheze, nibigiyere vy'umugore n'umugabo, nari umwana ariko ndavyibuka. Cyatse kubabwira yuko hari abashobora kuba bari bafise ibindi bibazo mu rugo, ariko n'ukuri tugendere indero y'umurundi kazi. Hama ikindi naco dushaka guhuza abarundi kazi bahurire ku kintu kimwe. Twakuze twumva yuko nka jewe nk'akarorero, jewe niviriye ruguru, ndumumanuka sindumuzanano, ndumumanuka. Jewe niviriye ruguru ndaza mu gisagara ca Bujumbura, bajidi barabizi ngo bakanuka, ngo namenyekanye mu gisagara kaba ngo kuku ya mjini, bavuga ngo kuku ya dike ayiwiki mjini. Ivyo nivyo bagiye baraducira imigani, ibintu vyinshi cyane. Ukaza wumva ngo ngo wale ni watoto wa Msite, ngo wale ni Waswahili, ngo wale ni watoto wa Kiriri, hawa ni watoto wa Rohero, hawa ni watoto wa wapi. Ivyo nivyo tushaka ko umwana wo muri Rohero azoza agipira warisha amaboko, na jewe izinzara zanje nzogerageza kuzigabanya, nzorisha amaboko ipiraho. Dushaka ko umwana w'Ikiriri azoza yumve ungene abana bo mw'isite babayeho. Dushaka umwana wo mw'isite aze yumve ingene umwana w'Ikiriri wo mu Kinindo wo kumutanga abayeho. Dushaka ujya mwana wo mw'isite, hariho abakobwa bavuga bati ngo tuyo ngo tugiye kuwa ngo ndahaze abantu benshi banyandikiye ngo wo ma adresse mu Buyenzi, ngo ahantu ngo bigisha kunyonga, wo ma adresse mu Buyenzi ngende banyigishe gufata umugabo neza. Wayinda guha adresse, uraza kuri usiku wa Nerinate bajya abagore bazoba bahari, nukuri bazoba bahari. Muzoze cyo gituma tudakeneye abagabo kubera tuzokwerura. Mvuze tuzokwerura sibishatse kuvuga tuzokunje gituma tuvuze tuzokwerura turi abagore, nta kibazo kiri umugore kwerura. Bamvuze tuzokwirekura, nta mico y'ikirundi tuzorengera, ahubwo twebwe dushaka yuko habaho ugushira ku murongo neza na neza. Umurundi kazi akamenya yuko yubatse agiye kubaka, twebwe tuzokubaka vuba, bajidi bo bubatse kera, twe tuzokubaka vuba. Tumenye tuti tugiye kubaka nyene dushikame, itugiye kugira tuce tuja mu masentare kugira ama divorce. Ivyo nivyo turiko ndiko ndashaka nka jewe Nerinate, naho ngira urusaku burya mumva ko ndabakunda cyane kandi bifite ivyiyumviro vyiza. Aha nuko tutari mu bantu benshi naca mvuga bankomera amashi kubera ndi dada wa taifa, ariko amashi muzoyankomera ku munsi wa usiku wa Nerinate. Sinovuga vyinshi, nibaze ko nabivuze byose nabivuze. Nashizemo no kunyonga, babandi munyandikira kuza kunyonga, mushaka kuja mu Buyenzi kunyonga, karibu cyane usiku wa Nerinate no kwirekura vre. Kwambara amadira, nibaza yuko nta bindi noshaka kuvuga, ariko reka imbere ko mumbaza ibibazo, reka manager unaweza kaongea ukaribishe wageni wako, nawe uravuga gatoya kugira cena kibibazo by'abamenyesha makuru. Ariko rero sinzi ko mwabonye yuko mfise abasigaye mfise aba bodyguard, mwawe ko sigaye mfise aba bodyguard. Iri ni ishirahamwe ry'aba bodyguard, il faut kurondera aba bodyguard professionnel, professionnel. Nunyegera nari muri kuboko kwiwe, raba nunyegera, ujya nawe afise izindi nguvu hajya aranaguterura. Rero urumva hari abantu baba bakeneye aba bodyguard,
cyane cyane mu mamanza atandukanye babapangire sekirite y'amamanza yanyu atandukanye. Nibaza yuko turaza kubabwira mu ncamake rino shirahamwe komsa kugira mushaka ofite n'amaserivisi ya sekirite baragira imyimenyerezo n'ugwaruka rukiri rutoya cyane rwagiye hamwe bimwe n'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye yamatubwira tuje hamwe n'ugwaruka rw'imisore ikomeye cyane bagiye hamwe barashinga uno mugwi kandi n'ukuri murabona yuko bafise sekirfo sinzi ko mwababonye bafise vyose bambaye vyose aba diaspora muza mukadukangisha ivyo mushaka nimufate bajya mukura mu masite ngaho mukagenda hariya zahe kumarigara mugakura ngo na bodyguard fata bodyguard ngaho mundondere ndabaha ama contact mubarondere bano ba bodyguard bavuga icongereza bavuga igifaransa bavuga vyose amaduhuye uzozuregera kubera aba nibo gutugendana kerekeye amafaranga je sanzwe mfise amafaranga sanzwe mfise amafaranga singize usiku nari natengo guca amafaranga iyo mba nshaka guca amafaranga antuka nta makampuni nkangahe nari kubwira nkandika cyane kuri stati amakampuni ashaka guhayanisha murahawe ikaze mugabo muzogira vuga ni nko novuga ati ticket sponsor ndayishaka none uno musi no byandika kuri stati kandi ndazi benshi boboneka ariko ico cya ticket sponsor nzociyumvira hama nta mahera ashaka gukura mu bantu antuka ariko kugira bibe ibintu biri ni expensive kuko 100,000 si make ku muntu 100,000 n'amahera menshi cyane kuko hari abartiste bagira concert kwinjira nanga 10,000 20,000 30,000 je tubana kubwiye ni jewe ngende umu influence meme n'abartiste benshi ndabasumbya influence wowe urinzi ubona Satubi aririmba ve musozi 3 ari jewe nagakreye akaririmba ubu niyo hit ihari tuvugisha ukuri niyo hit ihari ve muso Satubi arandondera ndayicishijemo kuko urumva yakoresheje aka creation kiwanje ni jewe nabivuze Satubi aranandondera nyongere ve muso aca nyongera ve muso idakwiye uravyumva mugabo shatse gukoreka yuko sio sinita umustar sinita umu influenceuse no jewe ndarengeye ayo mazina jewe nico gituma narafa pase mutambonye ngo muri Congo muri competition ngo y'aba best influencer bahe no jewe nta mahera nkeneye muri evenement shaka kuzohuza abantu nama service nakoreye abantu benshi for free abantu barambaza ndagwaye ibi ndangira umuganga nkashira kuri Insta story abantu bakagenda kuwo muganga neri shakiki nkashira ama business y'abantu n'ama company nazi nkabagirira ama promotion beneyo bagaca bandondera bakanshimira mari mikash 400,000 300,000 ari no ma 200,000 nkashima kubera iki sinamurondeye ni wandondeye kubera yabonye ivyo nakoze nukuri abantu kandi cubajije hari nabambwiye ngo yarasivye kujya kunungira anonymous message bakanuka ngo rari amahera nanananga usiko nene ate ngo ntacu uzopfa ukoze ibaze murakubwira guco akuzi kuri rezo social bwaye kwavuga ivyo na mahera vraiment twashatse gusa habe limite kubera ko iyo abantu babaye ibintu bibaye by'abantu benshi cyane haca bakavuye ikindi mbe wambajije ni kifise umutwe muto ego wavuze ngo abaswahili ngo kubera kwerura nico abaswahili umenga ntandero comme si tuje kugira ibintu bitabaho byo gutitura imico nico ndiko ndanka rero nico iyo mentalite changement de mentalite turi muri 2025 iyo mentalite ihagarare ubu turi ku bantu bakoresha Twitter barabibona ubu turi muri binovuga gute turi muri propagande yo kurwanya nidushaka kwemera generation shasha macakubiri nidushaka kwemera generation shasha gucinyiza gufata abantu nabi nidushaka kwemera generation shasha
ko bavuga ngo kajya kabare kinjiramwo banaka hajya hinjiramwo aba ngo bijya n'ivy'abaswahili jewe mumbwire yuko atabantuze atabana bo mu gisirimu bambara amadira muce mumbari je ndazi n'abametise bambara amadira bafise abavyeyi baba Europeye bambara amadira abakobwa no kwambara idira ni umuswahili jewe amaravi wanje ndagira amadira mugabo narabonye ryari abakoresha rezo sosio nabone batangiye kwambara amadira ushaka ndaguha akarorero uca ugenda unabirabe ndaguha akarorero uca ugenda ubirabe ex boss kazi wawe ahora yambara idira umugana nabonye Rafa Pase yaragize video yambaye idira ariko aratamba itarabu yahora bigira navyo yagira ufite ivyo n'abandi barazambara ivyo misanzwe ni ivyo byo gukura mu mutwe abantu kwambara idira sindi umuswahili sindi umumizirmane idira ni nkuko no kwambara igikwembe kera bavuga ngo bambara ibikwembe je sais pas mugabo bose baravyambara bagashonesha ico gituma rero mentalite yo kuyumvira yuko ama evenema y'abamizirima canke y'abaswahili y'abanyabuyenzi y'abanyakinama y'abanyakamenge n'ama evenema yo kugirane y'ubusutwa biveho aho hari ubusutwa bajya abagabo bavuga ati bakunda abagore bafise ibisusu binini nabone ni babireke baba ariko baratitura ibinuze imico iratubwira ko abagabo bategereza gukunda abagore bafise ibisusu binini mwabyisanzemo cyo gituma dushaka ko kino gihuza abantu bose nta muntu akumiriwe nibaze rungika umugore wawe nakarungika umugore wawe ministre kana karungika umugore wawe honorable kana karungika umugore wawe sinzi bande bose rungika PDG umukadire kana karungika umugore wawe aze nazo baje kwerura ahubwo azobaje kuronka inyigisho nziza none sawa nyamba abaswahili mu buyenzi berura bambe babigisha ibisutwa kubera iki abo bandi bo mu kibosi bama bagenda kurondera mu buyenzi inyigisho bashaka iki nibaveyo rero baveyo bagenda gukwirikira bari amahera hari roza amahera bariha amahera menshi mwabagabo bafate mu bashire ku imigozi bareke kuja mu buyenzi ngo kandi rero n'abagabo bababwira ati genda mu buyenzi bakwigisha none wari kumva riziki ushaka kumena umutwe tubandanye nakwishyura ibindi